Naladayaw iti Diyos sama manakabalin ti so amin. Kas digitoy ngayon nakipalawag. Iti linaon. Digiti sorsorat iti Biblia. Tadi gitoy napapatag kas iti silaw iti biyag. Saan nga silaw lang makita iti alubong no diket masilawan gapo padigiti panpanunot tayo. Tak kinunana iti Juan 8 iti 12 niya po nga Kristo. Ni Jesus kinunana manen nga rod idin akon kunana siya iti silaw iti lubong iti sumur kanyak santo amagna iti sipnget no diket adanto kinkwana iti silaw iti biyag. So nga iti kabsat kas kinunana nga silaw iti biyag. Ta iti silawan na dati silaw iti biyag iso iti espiritu tayo gapo iti panunot ngagturong iti Dios. Tadi gitoy napaypayso anapudno ngagturong iti Dios. Iti Juan 12 iti 46 siya imayak asilaw ditoy lubong tapno amin amamati kanyak sanda ngagtaeng iti singget. So di kita tikinungkunan niya po nga Kristo idi nga imay asilaw amang lawag inyad adal na tapno malawagan ti panpanunot itonggal tao. So nga di kita kabsat kas napapatag anay surat tilinaon ti Biblia. Takas iti pamanana ni ti piso 5 iti 13 ngam amin dagitoy abanbanag inton mabalbalaw da may parangarang da gapo iti lawag ta amin amalawagan agbalinda asilaw. Iso nga mawalawagan iti tunggal tao agbalin tayo nga silaw nin tayo aramiden in tayo yadal digiti hampay nga nakagteng iti kastoy apalagsukimat tilinaon ti lokot ti pagbasaan. Takas kinunana iti Roma 12 iti 19 ket agkamatalek ka asika ti mangidaldalan kadigiti bolsek silaw ka kadigiti adda inisip nga. So dito kabsat nga agbalin tayo nga silaw nga kas kinunana nga silawan tayo digiti adda isip nga nga wan muna ti kahit nga saon igitoy apamalakad tilinaon ti Biblia. Iti piso 5 iti 8 ta idin na minsan dakay ti sipnget ta idiyawan pa iti ammo tayo ti kastoyan tayo nakagteng ada tayo ti sipnget idi nga nakudrapan iti panpanunot tayo nga amuhan nga nalawagan nagturong iti Dios iti pamalakad tilinaon ti Biblia. Ngem ita dakay iti silaw iti Apo. Ta tayo gayon iti silaw iti Apo magnakay akas anak tilawag kas kinunana. Iti Lucas 11 iti 35 kita nga rod ta ti silaw nga dakin ka saan kuma anasipnget. So ano da karatay ti silaw han ko bang anasipnget no diket nalawag iti panpanunot tayo ti puso tayo nga agturong iti Dios nigito iti kaya nga sawen. Takas kinunana iti umuna iti Timoteo 4 iti 11 dagitoy abanbanag iti bilin mo kinisorom. So nga dagitoy kabsat tintayo isoro ibilin sigit kilinaon ti surat nga agturong iti Dios. Iso nga gagatan tayo digitoy kabsat kas kunkuna itadaan ay surat kas mabasa iti muna iti Timoteo 4 iti 15 gagatan digitoy abanbanag iso dalaeng isangon tapno may pakaamu may parangarang
kuma kadagiti so amin. Isa kadagiti kabsat kas napapateg ngayon tayo amwen so kimaten nigitoy alinaon iti Biblia tapno magud-udan tayo met iti inay kari nga kung kunana nga kari nga biyag ngagnayon nga mitaglakam to dayta kakabsat iti kararawa tayo malang agturong iti Dios. Iso nga agyaman ak iti kabsat kas sinagaba iti napudno nagdayaw iti Dios nga nanipod iti nagakuna at tao da Moises iti dadduma nga da Isaias, Jeremias, Ezekiel kani iti dadduma nga da mabasa iti daan nga tulag ket imaymet iti baro a tulag nga pakasaritaan na pong Jesucristo ken iti adalan na ni Matthew, Lucas, Juan, Santiago ken iti dadduma pay nga adalan na iti. Iso agyaman nakakabsat igitoy alinaon ti Biblia ngayon tayo suksok kimaten. Itagyaman ti Diyos Ama manakabalin ti so amin. Amen.